y pwynt pwysig dwi eisiau gwneud heddi yw dylai fod yna gyfle gan bawb. Ta pwy ydyn nhw sy'n dewis gwneud Cymru'n gartre iddyn nhw i gael siarad Cymraeg. Dwi'n credu yn angerddol yn hynna. Dwi'n meddwl bod hawl gan bawb sy'n Nghymru i gael mynediad at y Gymraeg. Mae'r cyhyddiad yn cael ei roi i'r Cymraeg weithio bod ni'n inclusive, ond dyn ni eisiau gwneud popeth dyn ni'n gallu i wneud y Gymraeg mor inclusive a phosib, fel bod pawb yn gallu cael y cyfle i ddysgu'r Gymraeg, i fod yn rhugl, i gael y sgiliau sydd angen yn nhw ar gyfer y byd gwaith, ar gyfer bywyd civic yng Nghymru. Dim ots pwy ydyn nhw, dyn ni isio chi a dyn ni isio chi siarad Cymraeg. O ran y miliwn siaradwyr, dyn ni yn croesawu'r weledigaeth sy'n gan y Llywodraeth Cymru o gael miliwn siaradwyr. Ond yn yr oes sydd honni, fel o'n i'n sôn, mae'r toriadau'n anffodus cael ei gwneud a mae hynna'n cael ei defnyddio, mae pobl yn cael ei gwythio yn erbyn ei gilydd, carfan yn cael ei gwythio yn erbyn ei gilydd er mwyn ymladd y toriadau yma. Ond dyn ni yn sicr bod angen y canolofan ni an ei iaith yma a bod e'n ffordd mor effeithlon o greu siaradwyr Cymraeg. Achos os chi'n buddsoddi yn y canolfan ei iaith, fe gewch chi siaradwyr rhugl. A fe gewch chi blant a phobl ifanc yn gallu ymuno gyda'r ysgolion Cymraeg, yn gallu cael addysg trwy gyfrwng Cymraeg, ac yn gallu mynd ymlaen i Cymreigio'r holl system addysg yng Nghymru. A dyna be dyn ni eisiau gweld. Felly yn syml iawn, Cyngor Gwynedd, gwrandewch arna ni, cynghorau eraill holl Gymru gyfan, Ben Balladr, gwrandewch arna ni, a Llywodraeth Cymru, gwnewch yn siŵr bod y canolfannau iaith yn mynd i fod yn rhan statudol o Deddf Addysg Gymraeg, a bod yna hen ddigon o arian ar eu cyfer nhw. Mae hawl gan bawb i fod yn siaradwr Cymraeg. Diolch.